Si, ey, ey. Alo. Mi rumannan stimá, bon dia. Felis Sabat, bon biní na kada un presente den e kas di Señor, riba e dia di Señor. Bo ta kontentu e meinta? Nan mira e mannan. Si bo ta kontentu so si. Si bo ta kontentu so mi ke mira bo mannan. Amen amen. Ok nos ta ban alabá Señor riba su dia pa su nomber pa loke Señor ta awe meinta. Nos ta kuminsá ku e kantika 383. Nos ta ban kanta O dia di deskanso. Ok. Goso di lus, freskura i konsuelo una nos ta ñe? Den brasa di Hesus. Nos ta ban kant'é ku tur loke tin den nos e meinta. Oh dia di descanso, di gozo y di luz, frescura y consuelo, den brasa di Jesús. Ta na nos Tata Santu, nos ta bin alaba. Cantando Santu, Santu, na e Dios eternal. O porta tan siguro contra tur tempestad, o hofi preferido cu tantu potestad. Abo t'e fuente fresku den sekunan djaki. Di bo Seru Santu nos forsa ta bini. Un dia tantu dushi, un dia di amor. Un dia pa nos yega mas cerca nos Señor y gracianan ganando. Y semper bai buscando di ta mas cerca dje. Amen. Nos siguiente cantica cu nos ta bay canta ruman e ta bisa Jesus e ta nos baranca fiel, un haf den tempo di orkan. Ta kere nos tur a experiencia esaki toch? Ora tur cos ta tribulas na aki den siman, nos sa cu Jesus ta bira esun cu ta e baranca, e haf den e tempo di orkan. Cantica 5, 2, 8 den bo himnario 5, 128. Hesus ta mi baranca fiel, un haf den tempu di orkan. Sigur foyola di laman, un haf den tempu di orkan. Mi baranca, mi baranca ta poderoso. Ta Hesus, mi Señor i Rey, Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di orkan. Un sombra fo'i solo e ta, un haf den tempu di orkan. Kuné nos lo no ta spantá una den tempu di orkan. Mi baranka. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rey. Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di orkan. O mi baranca divino, un af den tempu di orkan, Siguridad ta den boso, un af den tempu di orkan. Mi baranca. Mi baranca ta poderoso, ta Hesus mi Señor i. tempu di orkan. E bientu duru por supla, un haf den tempu di orkan. Den Dios nos ta bon sigurá, un haf den tempu di orkan. Mi baranka. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rei. Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di orkan. Amen. Ki dushi rumannan, ora ku apesar ku bo ta pasa den kosnan, Hesus ta e haf den tempu di orkan. Nos tur ta testigu di esaki momento, ta berdad? Enton mi ke bisa bo, Dios lo kuida pa bo. Si bo no ta kere esaki, ban kant'é. Enton esta mi ta konvensé bo, òf e palabranan dje kantika ta konvensé bo ku Dios lo kuida pa bo. Kantika 99 den bo himnario, nuebe, nuebe. No desmaya kiko pasa, Dios lo cuida pa bo. Bou di su ala di amor keda, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo, tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo, Dios lo cuida pa bo. Den tur bo lucha y encuentro, Dios lo cuida pa bo. Ora peliger bo por haña, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo, tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo, Dios lo cuida pa bo. Den tur mester lo provee, Dios lo cuida pa bo. Nada bo pidi lo e no niga, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo, tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo, Dios lo cuida pa bo. No importa ki bo prueba ta, Dios lo cuida pa bo. Inclina riba dje tur cansa, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo, tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo, Dios lo cuida pa bo. Mi ruman, e ta bisa nos pa no desmayá. Dikon? Dios lo cuida. E ta bisa bo den tur bo lucha i enkuentro. Aha. Awe e ta bisa den tur mester. Dios lo cuida pa bo. Na final e ta bisa, no importa ki bo prueba ta, paso Dios lo cuida pa bo. Asina ta cu Señor ta cuida pa cada un di nos tur dia bay, tur ora bay. Dios bendiciona bo minta. Feliz Sabat. Cu Rumannan por sinti rumannan kómodo den kas di Señor. Un bon bini na kada un di rumannan. Mi kier a pidi rumannan si nos por a baha nos kabesnan, sera nos wowonan pa asina nos por bai den un palabra kòrtiku di orashon. Nos Tata ku ta abitá den altura di shelu, santifiká i glorifiká sea bo santu nòmber awor i den tur eternidat. Tata Santu, nos ke yama Bo danki kon Bo a kuida di nos durante e siman ku a pasa, Señor, i ku awe nos por ta den Bo kas pa duna Bo tur honor i gloria i sinta sano i salvo den Bo kas santu, Señor. Awor ku nos ta bai kuminsá ku e programa di Sabat Skol, nos ke pidi Bo, Señor Dios, pa iluminá nos mente i abri nos oreanan pa asina nos por komprondé loke Abo ta bai bisa nos awe meinta pa medio di e programa di Sabat Skol. Esnan ku ta na kaminda, Señor Dios, bendishoná nan pa asina nan por yega, pa nan por tam, pa nan tambe por disfrutá di e programa i bendishoná nos tur aki presente. Tur esaki mi ta pidi di ama Bo danki, den e nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Bon dia rumannan, felis sabat na nos kada un. Ku bon Dios por bendishoná nos kada un ku nos a skohe di bin ador'é i alab'é riba su sabat santu. Mi kier a kuminsá e meinta ku Salmo 138. Nos por a kuminá Salmo 138. Unu ta bisa, Lo mi alabá bo ku henter mi kurason. Dilanti di e diosnan lo mi kanta alabansa na bo. Lo mi bùig den direkshon di bo tèmpel santu i alabá bo nòmber pa bo miserikòrdia i bo bèrdat, pasobra bo a engrandesé bo palabra riba henter bo nòmber. Riba e dia ku mi a yama bo, bo a kontestá mi, bo a duna mi kurashi. Ku fortalesa den mi alma. Tur e reinan di tera lo duna bo gradisimentu, o Señor, ora nan tende e palabranan di bo boka. I nan lo kanta di e kamindanan di Señor, pasobra grandi ta e gloria di Señor. Pasobra ounke Señor ta alsá, tòg e ta atendé e hende humilde, ma e hende orguyoso e ta konosé djaleu. Maske mi kana meimei di angustia, abo lo rebibá mi. Lo bo saka bo man kontra e furia di e enemigunan, i bo man drechi lo salbá mi. Señor lo kumpli ku su propósito den mi. O Señor, bo miserikordia ta eterno, no bandoná e obranan di bo mannan. Ora nos lesa i tene e versíkulonan aki, awe meinta mi ke invitá nos pa nos por bai pensa den nos mente ku durante e dianan ku a pasa kon Señor a kuida nos, kon El a rebibá nos, kon El a protegé nos, kon El a yuda nos den situashonnan difísil. Señor a cuida pa nos durante tur e dianan aki. Y El a bisa nos pa, anto mi ke pa nos ban gradici Señor cu alabansa. P'esey, den e momentonan aki, mi ke evita nos Señor, mi ke evita Angelo ke pa bin, anto cu e por dirigi nos pa nos por canta cantica 632. Anto mientras nos ta bai canta na Señor, mi ke pa nos cuminsa pensa con Señor a bendiciona nos durante di e dianan aki cu nos lo por bai dun'e gradicimento n'e manera cu el a bendiciona nos. Mi rumannan, awe meinta nos kurasonnan lo kanta di alabansa na Hesus, nos Salbador i nos Rei. Kiko ta bisa? Kantika seis, tres, dos. Mi kurason ta kanta di mi Kristu, i mi dolor un djis ta pasa bai. Mi ta na kaminda pa shelu, e mundu aki no ta mi hogar. Mi kurason lo kanta alabansa na. nos kurason a kanta alabansa. Mente nos mente ora nos ta kantando mi ta kere ku lo por a pasa den nos kabesnan maneranan ku Señor a bendishoná nos kuné. P'esei awe meinta mi ke puntra ken tin un testimonio ku e ke gradisí Señor p'e òf ken ke gradisí Señor pa algu. Mi ke gradisí Señor pa su protekshon i su kuido. Ami ta asina ta ku ayera henter dia Liliana keda ke outo, bami na trabou keda ke outo mi kore hasi kos ku ta tin ke hasi. Pone outo den kurá atardi bani kuarto pa e kuarto ora e ta sali bek den outo e sali ke bin buska mi ke punta di asta kibra ku mi dilanti porta kurá. Anto mi ta gradisí Dios pa esei, pasobra si e kos ei a kibra ku mi den karetera, riba kaminda, mi no sa kon lo tabata ta. Anto mi no sa kon ki desgrasia lo okashoná, mi no sa kon e pober lo a reakshoná. P'e mi ta gradisí Dios pa tur kos. P'esei den palabra di Dios mi ta gradisí Dios pa tur kos, sea ku pa nos e ta parse malu, gradisié tòg, pasobra Dios sa tur e kos. Amen. Danki. Tin hende mas ku kier duna nan testimonio? Pa mi nietu. Mi nietu tabata bai pa skol kerkschool, ke bo asina, pero resa hopi p'e, ma Dios dun'é sabiduria. Awor aki e ta bai skol haltu, mi ta kontentu. Um, sorry, um, laga, um, nos laga brother Jopo yega ke mic anto nos por. Danki. Sí, mi tambe ke gradisí Dios obviamente inmensamente. Mi ta tin dos siman malu, pero mi ta gradisí Dios kon m'a konfia den Dios, m'a pasa den vaye kuné, tene duru pa obviamente mi ta ei den su kas pa mi sirbié den spiritu i bèrdat. Mi ta keda yama Dios danki tur dia pa su amor i su grasia. Amèn. Amèn, amèn. Danki. Un hende mas? Mi kier a gradisí Dios pasobra nunka di mi bida m'a pasa pèrtá. Manera mi ta bisa asina aki, pèrtá. Ku mi por bira ni na links ni na rèks. Mi ta blo pidi pa luna yega kon mi ta hasi, kon mi ta hasi. Awèl rumannan, Dios a obra mi den e pèrtá ei pa mi siña ki ta pèrtá, anto m'a pas'ele. Anto ora m'a kobra, ta alabansa so m'a grita. Amèn. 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 Tin hende mas? Ami ta gradisí Dios pa e bida ku salú ku Dios a duna mi fe despues ku operashon te awe. Amen, amen. Ok, promé ku nos sigui mientras ku e otro rumannan ta pensando, mi kier a lesa Salmo nuebe, unu te tres. Ku ta bisa, Lo mi alabá bo, o Señor, ku henter mi kurason. Lo mi konta di tur bo maravianan. Lo mi ta kontentu i regosihá den bo. Lo mi kanta alabansa na bo nòmber, o Altísimo. Unu te tres, sorry. Te mende, nos lo bai sigui kanta alabansa, manera e versíkulo ta bisa, Lo mi kanta alabansa, lo mi ta kontentu i regosihá den bo. Den e momentunan aki nos lo bai kanta kantika 537, miéntras ku nos ta sinta sigui pensa kon nos ta alabá Señor pa tur su bondat i miserikordia pa ku nos. Señor su man so por guia nos, ta bera? Cantica sinku, tres, shete. E ta guia mi ki bondad, oh palabra di consuelo, Unda mi bai, unda mi ta, ta Dios su man ta guia mi. E ta guia mi. man ta guia mi. Mi kier ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Algun bes den lugar tristu, algun bes den goso di Eden, den kalmo o den tempestat, tòg Dios su man ta guia mi. E ta guia mi, guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi kier ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Mi man pone den e di dje, sin keha i sin murmura. No importa kiko pasa, basta ku Dios ta guia nos. E ta guia mi, guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi kier ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. I ora mi trabou kaba, viktoria pa grasia gana, ni pa morto lo mi no hui, basta ku Dios ta guia mi. E ta guia mi, guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi kier ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Amen. Tin mas ruman ke duna testimonio kon Señor a guia nan durante di e dianan aki durante di nan bida. Mientras ku nos ta pensando, pasobra mi ta kere nos tur mester tin un testimonio. So Señor ta hasi kosnan grandi pa nos kada un. Mientras mi ta duna nos chèns di pensa mientras ku mi ta bai konta un di mi testimonionan. Mi tabata ta ku fakansi, anto un dia mi tabata mi tabata tiki mal anto mi no a bai sali anto mi tabata mi a disidí di gewoon bai sinta wak dor di bentana. Anto mi ta wak bon djaserka pero dia leu leu si mi ta bisti un bril. Mi a disidí di bai wak afó anto ori mi a bai buska mi bril den mi tas pa mi por wak afó. Buskando buskando mi no a mi no por haña mi bril. Mi a pensa ok Lo mi por a lubid'é na Kòrsou. Mi a app mi subrina ku tabata ta kuida mi kas pa mi, anto mi a puntr'é si e por a buska mi brel. Despues di algun rato el a kontestá mi ku e no, e brel no t'ei. Anto mi ta pensa ta hopi straño pasobra nunka mi no sa saka mi brel, mi ta sak'é, bistié hink'é den mi tas. Anto por lo general mi ta bistié anochi so, anto no den dia. E mahin, ok, mi no a haña mi bril. E siguiente mainta mi a resa un devocional di di hende muhé na ingles. Anto el a konta di un hende ku a hasi un petishon, anto el a pidi Señor hasi un milager p'e. Mi di, Dios, mi no sa na unda mi bril ta. Mi no sa si ta na Kòrsou òf ta akinan mi a pèrdè mi bril. Pero e mesun kos ku bo a hasi milager pa e hende pa el a haña loke ta tin mester, hasi un milager pa mi, anto lo mi bai duna un testimonio. Despues mi a kòrda ku ora m'a yega Colombia, so m'a bai Colombia, ora m'a yega e dia ta ta anochi, anto pa mi a wak mi a bisti mi bril. Anto mi ta pensa manera mi ta kòrda ku ora mi a sali m'a sinti manera un kos a kai ku m'a bira wak pero mi no tabata ta sigur. Ora ei a pidi mi ruman pa e app e manera ka bin buska nos puntra si el a haña e bril den e taxi. E manera a kontestá ku e no a haña e bril. Ma a bolbe resa, mi a bisa, Señor, hasi un milager pa mi. E dia despues mi a bai, ya ya tabata hasi kasi un siman. Mi a bai na e bali anto mi a puntra nan si nan haña un bril. Nan a puntra mi ki tipo di bril. Mi a bisa nan di manera un bril largu asina. E señora a saca un bril. Un di nan ta bisando manera, No, no, nos no a haña nada. Anto un di nan ta ta cobando buscando, anto el a saca un bril blanco. Mi di cune, No, esey no ta mi bril. Anto e otro un tabata bisando, No, no, sobra bril ta cosnan di masha bieu mes. E señora, e otro un a sigui coba, anto el a saca mi bril. Mi di, Esey ta mi bril. Mi ta bisa manera, Dios ta bon. Dios ta bon di gran manera. Cosnan cu. Ku nos por, ku Dios por hasi pa nos, nos no ta haña nan pasobra nos no ta pidi. Anto Dios ta den, Dios no ta den kosnan grandi so, pero Dios ta den kosnan chikitu chikitu tambe. Ke mende momento ku nos pidi Señor hasi un kos pa nos, ku goso E lo hasié pa nos. Ta nos tin ku konfia i bai serka dje, anto siguramente E lo obra e milager ku nos tin mester. Papiando mi ta kere ku yen kos a pasa den nos kabes kaminda Señor a provee pa nos. Mi ke puntra ken tin un testimonio? Señor no hasi nada pa nos. Mi ta flo di kere ku Señor no ta hasiendo nada pa nos. Hermana? Ami Señor ta na mi bida cu salud pa mi por yega na iglesia aki. Tambe mi ta masha contento mi a pasa den cinco accidente di auto, mi a hera muri hopi bia, mi a cay na awa, mi sa con mas sali, pero Dios ta grandi, grandi di berdad. Amen, Tur amen. esey mi ke bisa. Amen. Amen. Brother, hermana, ami opo hermana. Ami tambe ta gradisí Dios pa Dios mes. Mi ta gradisí Dios pasobra despues ku mi kasá a fayesé, mi a haña masha hopi bendishon. Amen. Mi a haña regalonan. Mi a haña tur kos. Mi a gradisí Dios pa tur kos. Mi a haña hende pa pa kushiná pa mi. Amen. Mi a haña tur kos ku mi ta tin, mi a haña serka Señor. Awel mi ta gradisié pasobra te pa mi. Señor, tur dia mi lanta mainta, te ta yama prome, mi ta yama prome ku mi hasi tur mi kosnan. P'esei mi tèks di di memoria ta Mateo seis, 33, Buska prome Reino di Dios, i tur kos ta wòrdu duná na bo di mes. Amen. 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 Dios ta bon ku nos di gran manera. Wene mas ku ke duna un testimonio? Bon dia, ami ta gradisi Dios pa tur lokual ku e ta hasi pa mi, pasobra ku mi ta mi tin un dolor ta sufri den mi kabes ku dòkternan a manda mi a bai dòkter di wowo te ku mi a traha bril nobo pero te ainda mi ta sinti e dolor anto asina mes ku e dolor den mi kabes mi a lanta awe mainta. Mi kasá ta duen mi bisa, no duen mi, pero motivá mi pa mi lanta pa mi bin iglesia tòg. Mi a bin iglesia anto mi ta gradisí Dios ku apesar di e dolor den mi kabes tòg mi ta sintá den iglesia awe mainta. Amen amen amen. Sima siendo ku ke duna un testimonio. Kersa mi no tende nada dje di e rumannan aki banda. Señor no ta siñando nada pa nos e rumannan aki banda? Um, bro, um, Jopo. Bro. Bon dia na tur presente, feliz sabat. Ami, mi testimonio ta asina largu ku ta mi mi ta haña awor aki e e momento apropiá pa mi revelá loke ta mi testimonio, pero Dios hasi asina tantu pa mi ku ami no tin boka pa gradisí. Amen. Anto aktualmente m'a sali riba un mishon pa bai wak mi amigu antayera ku mi telefòn hinká den mi saku patras, ami ta kore mi baiskel, m'a kore pa bai direkshon di Choloma. kaminda Bernard ta biba. Anto birando bek m'a tuma un otro direkshon fe esun normal ku mi ta tuma. Ora ku m'a yega ku m'a bira na direkshon na man robes pa bai direkshon e Porta Blanku, ora m'a yega e banda mi no por haña mi telefon. E kos ei a bira un preokupashon. Ami ta bisa di pa mi ke no t'ei mas, pero ta tur mi mi bida no mi tin riba mi telefon, anto lokual ku ami ta bai pidi awor aki na mi Tata den shelu, pasobra mi a pidié i mi a rog'é si por pa mi por haña mi telefon bèk, pasobra e ta di gran importansha pa mi. Esei ta loke ku mi tin por bisa awor aki. Pero mi tin un testimonio si di bida inter ku m'a pasa den te awor aki, anto ku Dios a duna mi forsa di por tei, mi no tin boka pa gradisié. Esei ta mi mishon. Amen amen. Nos tin ku biba un bida di gradisimentu. Di promé bo ta lanta meinta, bo ta riba kaya, hende ta traha mal trabou bo dilanti den outo, hopi bia mahere dal outo, pero dor ku kada bi promé ku mi sali tur meinta, esei ta un kos ku mi suegra siña mi, Lilian, hasi orashon promé ku bo sali, pidi Dios proteha bo, i mi ta mira ku Dios ta proteha bo. Ora bo pidié, anto ora bo ta riba kaya, e ta ku bo. Amen amen hermana patras. Romana un felis sabat pa boso tur. Mi testimonio ta di mi muchanan, mi yunan. Mi tin tres yu homber. Dios a duna mi e forsa ku mi por a entrega nan na Señor. I anke ku no tur ora bai kos ta bai manera bo ke òf manera mester ta, mi ta yama Dios masha masha danki mes. Pasobra Filipensenan kuater seis a duna mi e kurashi pa no preokupá. Rumannan, tin momentu bo no sa unda nan ta òf tin bia nan no ta bèl òf tin bia bo bisa unda nan por ta e momentu, pero Señor a duna mi e don di no preokupá. Amen. Ami mes pa gradisí Señor pa tur loke el a hasi pa mi. Anto dos siman pasá m'a lanta m'a kue outo pa mi bai traha. Pero despues m'a bis'é no, por ta mi ta haña un problema m'a lag'é para. Pero ora m'a yega kas, m'a mir'é un rei di awa ta kore. Pero ora m'a bai habri outo, m'a mir'é e tanke di awa ta bashí. M'a kue awa basha den dje, tur a basha bai abou. E ora ei ta ora m'a yama e mekániko, el a kue El a mir'é un slang tras di e motor a kibra. Anto m'a bis'é, Danki, Señor, si m'a bai traha kuné e dia ei, e lo a laga mi na kaya. E ora ei mi mester a paga klan pa bin kuné. M'a gradisí Señor pa esei. Amen amen Señor ta mas ku bon ku nos. Un testimonio mas? Mi kier a pidi Dios danki bendiciona mi cas. Ku mi yunan, ku mi yetonan, anto ku mi salú. Pa mi sigui perseverá ku mi yetonan, ku mi ruman muhé ku ta hopi malu. Mi ta pidi Dios bendishon'é pa mi dun'é forsa p'e keda. Dios pasa un man riba dje cuid'é p'e bira bon bè. Danki Señor, mi ta gradeci Señor hopi danki pa mi famia enter mi famianan cu mi yetonan na Hulanda. Bendiciona nan hopi gracia na Dios pa mi ta den cas di Dios awe meinta. Amen. Amen amen. Tin hende mas ku ke duna testimonio? Patras. Ami lo ke gradisi Dios. Ayera, ayera, ayera meinta, algo a pasa ku mi, pero mi ke konta algu tòg di di mas promé. Pasobra Dios ta hasi kosnan grandi pa nos tur dia. Anto mi ta kòrda un dia mi a lanta meinta, mi ta hasa mi webu pa mi pa mi kome pan pa mi bai pa mi bai traha. Mi a hasa un webu, ora mi ta bai hasi di dos, e panchi a manera bin riba mi ke men pa bai kai. Mi a bai want'é ku mi man, pero den e reakshon mi man a bai hopi duru, e panchi a bòltu kompletu kai riba mi man ku zeta ku tur kos. Kuartu pasai seis mei, kuartu kuartu pasai sinku di meinta. Mahin ku mi man bai kranchi, mi man a kima, kima bira ke men di bo tabata mira awor mi man. Anto tur hende ta puntra mi bon. Ta kiko a pasa bo man? Pero awor ku mi man a kura bira ke men di bo no ta mira mes ku mi a kima. Mi ta gradisi Dios pasobra mi ta bisa un kos mas pió por a pasa ku mi e ora maruk òf mi ainda ta trempain. Anto ya, ta mi so den kas, ta ta Dios sa te te ki ora nan la haña sa ku un kos a pasa ku mi. E mesun kos ei ke men algu otro ku a me pasa ku mi den simai pero esei ta otro bia. Amen. Para Polonius patras. Para Polonius. Mi rumannan felis sabat. Na prome lugar mi ta yama Dios danki pa kada detayesnan, kada pruebanan ku ta bini. Pruebanan no ta dushi pero bo tin ki deal ku kada situashon. Mi ta yama Dios danki pa e pruebanan ke ta permiti tantu bon i malu. Ke ta siña mi kon pa mi trata ku kada detayesnan den bida. Tin konan ku mi ke revelá pero mi no ke revelá nan ainda. Pero mi ta yama Dios danki pa kada pruebanan ku ta bini riba mi pasobra no ta nada fásil pero bo tin ki deal ku kada situashonnan. Amen. Amen. Señor ta bon pa ku nos. Señor ta kuida nos i Señor ta bendiciona nos den gran manera. La mi bisa manera di mi experiencia, ora bo ta biba consciente pa bo bay duna testimonio, bo ta mira cu Señor ta haci cosnan pa bo. No cu un manera si nos no duna testimonio, nos no ta consciente di loke Dios a haci pa nos, pero si Ora mas konsiente mi biba ku mi bida ta Señor ta hasiendo kos pa mi, anto mi ta biba konsiente, mi ta anto mi ta duna testimonio, mas mi ta mira e man di Dios ta obra den mi bida. Ke me laga nos ta konsiente ku no ta pasa un dia forbei ku Señor no a hasi algu pa nos. Mi gusta e testimonio di hermana Vivian caminda ta bisa cu e ta haci oracion tur a mehinta. Na mi por bisa manera mi ta un bon mi mi ta core auto bon mi ta haya cu mi ta core auto hopi bon pero no ta ami mi sa cu no ta ami mi sa cu ta pasobra tur mehinta mi ta haci oracion Señor a a hinsa mi auto Con mi bisa mi ta coriendo y señor a hinsa mi auto a pone un caminda prome cu e auto cu por a bin a dal den mi. E mente laga nos ta consciente cu Señor ta haci cos pa nos tur tur dia. Anto nos por gradicié tur dia tambe. Pa termina mi ke pa nos bay canta cantica 633. Ta pone nos por kòrda ku Dios ta bon ku nos, e ta bendishoná nos, anto ku e ta esun ku mester guia nos, anto ku nos por kanta alabansa i duna testimonio na su santu nòmber. Mi ruman, mi ke invita kada un ku nos por a lanta para. Nos ta ban kanta di e amor di Kristu, di su grasia i di bondat. Nos tur huntu. Canta di amor di Cristo, di su gracia y bondad. Nos lo tin lugar den shelu, gloria pa eternidad. Ora nos ta na shelu, pas i goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Hesus i haña bendishon sin fin. Aki nos ta peregrino, nubia scur. Nos lo mira Hesus i haña bendishon sin fin. Fiel den Kristu nos lo sigui, nos lo sirbié ku amor. Ora nos lo mira Kristu, rekompensa tin sigur. Ora nos ta na shelu, pas i goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Hesus i haña bendishon sin fin. Padilanti den e lucha para firme pa Señor. Den esta traha di oro nos lo biba ku nos Rey. Ora nos ta na shelu, pas i goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Hesus i haña bendishon sin fin. Amen. Laga nos keda konsiente di e bendishonnan ku Señor ta deramá riba nos tur dia di nobo. Nos ta baha nos kabes ku un palabra di orashon. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. O bon Dios, nos ta yama bo danki, Señor, na e manera ku bo a kuida pa nos, Señor, durante di tur nos bida, Señor. Yuda nos ta konsiente ku nada no ta pasa bo forbij, Señor. Ku tur momento bo ta konsiente kiko ta sosodiendo, ku nos por sklama na bo, Señor, i abo lo kuida, protehá i salba, Señor. Keda ku nos kada un, Señor, na e manera ku nos ta bai konfia Tur dia mas completamente riba bo y laga abo ta esun cu ta cuida y dirigi nos bida. Bendiciona nos grandemente, Señor, y yuda bo cu nos ta bay den nos les tambe, Señor, cu nos por comparti esaki hunto cu otro y sali mas consciente di bo pronto binida. Keda cu nos cada un, mi ta pidi gradici den nomber di Jesus. Amen. Les les 13. Les 13 ta bisa, Iluminá ku e gloria di Dios. Rumannan, e e tur e lès ku nos a pasa ta ta interesante. Segun ami, e último ta supos di ta mas importante. Ta p'esei ta den último. Pasobra ta duna nos speransa di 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 lokenan ku nos a pasa den, awor e ta kulminá ku un speransa pa kada un di nos. Pregunta òf pregunta no. Un hende por lesa e versíkulo di memoria duru pa mi. E versíkulo di memoria. Un stèm duru. Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabata kende tabatin gran outoridat, i tera a keda iluminá ku su gloria. Revelashon 18, unu. Revelashon 18, unu. Am. E les ta bisa, e e e versíkulo ta bisa, Mi a mira un angel baha for shelu ku tabatin gran outoridat i tera a keda iluminá di su gloria. Loke ku nos ta ban pasa riba dje, nos no ta kohe versíkulo di memoria. Nos papia mas duru. Sa kon duru mi tin ku papia? Mi tin ku fia Mike ori. Ya, pero si nos papia un tiki, un tiki mas, no, un tiki esnan mas dilanti. Tin lugá nèt pa tres hende. Tin lugá nèt pa tres hende. Ya e ora nos ora bin ta grita pa strobe otro klas. Si ta meimei di e famia. Bo konosé nan si? Si. Nos tin ku pas pasobra el bèl ta bati un be ei, masha lie bèl ta bati. Ken tin un parti di e parti di djasabra? Nos tin nos pasa riba tur e partinan lie lie riba tur kos ku nos esun ku tin un parti ke laña den les ku ta interesante laga nos bis'é mesora pasobra nos ta papiando di e les tur kaminda. Kiko nan ta papia di kuenta e e les ta bisa iluminá ku e gloria di Dios? Kiko nan ke men ku e iluminá ku e gloria di Dios? Kiko e les ke men ku e iluminá ku e gloria di Dios? Iluminá ku e gloria di Dios. No bisa nada. Sí? E lus di iluminashon. Bueno, laga laga ta ki. E gloria di Dios ta e outoridat ku Dios tin ku henter e mundu. Si, hermana? Pasobra e ta mustra nos e bèrdat i e falsu. Ora nos sa e bèrdatnan, nos ta para firme den e tempu sino ku nos ta awe. Esaki ta hermana ta bisa ku e ta e ta mustra bo e bèrdat i e falsu, e ta mustra bo pa para firme di e e e e e e ora bo sa e bèrdat bo ta para firme pa ora ku e falsunan yega. No hende mas. Nan ta bisa ku e iluminashon di ta eigenlijk ta algu ku ta iluminá, ku ta sikla. Anto ora ku e mensahe wòrdu presentá na na tur, e ta wòrdu iluminá, e ta wòrdu hasi kla, e ta bira kla pa tur. Loke ku mi ke bisa di e parti aki ta wak, e ta bisa bo ku un otro angel a baha for shelu i el a iluminá e gloria di Dios. Wak. Loke ku e les aki ke mustra nos, ta algun di nos no por ta pero ta bisa bo ku ora ku e Spiritu Santu, e Dios aki ta duna su Spiritu Santu e ta hasi e trabou, e mensahe kla pa tur. Loke ta iluminá ta hasiendo tur e mensahe kla pa tur. Anto e momento ku abo hañ'é si ta abo su desishon pa tuma, ku bo ta tuma el, ku bo ta tuma e, ku bo ta tuma e mensahe òf bo no ta tum'é. Si. Si, òf bo ta rechas'é. Esei, esei ta un parti. Nos a papia di prepará pa e krísis final. Aki ta bisa bo keda lantá. Sa bo keda lantá. Keda lantá. Keda lantá. Kiko e les ke bisa bo di keda lantá? Pasobra sa bo keda lantá, keda lantá di kiko? Nos ta drumí? Keda. Sí? Keda lantá, hermano ta bisa keda lantá, no keda lantá, keda sin drumi anochi. Keda alertá. Ke mi ta bisa un splika, hermano ta splika ku keda lantá ta ta den e palabra di Señor. Ora bo ta den e palabra di Señor, bo ta keda den e siñansa di Señor. Esei ta den. Hermano ta bisa tambe keda lantá ta konfia den e palabra ku ta bèrdat. Ora bo konfia den e palabra ku ta bèrdat tur e mintiranan ku e enemigu ta manda bo konfia den e bèrdat bo sabi e desishon hende e bèrdat i e. E les mes ta pone ta keda lantá ta ta spiritualmente alerta, ta bon na tinu, ta sinti ta serio tokante di e tempunan ku nos ta bibando aden i ta enfoká riba e kosnan ku realmente ta importá. Ta importá. Bo mira ku e e e e e tempu ku nos ta biba aden, esei ke mustra bo pa bo keda lantá. E tempu ku nos ta biba aden, tempu ku nos ta biba aden. Ora nos ta bibando den e tempu di fin. Ora nos bibando den e tempu di fin, e enemigu ta manda muchu mas tantu mintiranan pa nos por muchu mas mintira pa purba pa gaña esnan ku ta skohí. Enton mas nos pega na e bèrdat. Nos por, nos, ora nos ta komprondé kiko e kosnan aki ta bini. Ora ku e kosnan aki bini, no, e ta bira un problema pa nos. Pero ta bisando tambe, si. E Bijbel ta bisa bo, e ta bisa bo pa keda lantá, pero keda lantá eigenlijk no ta e punto kardinal, pasobra bo ta lantá, pero bo ta vigilá. Bo ta lantá gewoon, por ta mitá, bo ta bisa nan a bisa mi pa wak. Wak e lugá pa nada no pas'é. Pero mi ta lantá, pero mi no ta wak, mi no ta bezig ta hasiendo nada. Mi ta vigilá. Anto e kos e ta bai yuda pasobra e ladron ta yega direpente riba mi anto e ta pone mi foi base. Ta p'esei keda lantá te men di manera hermana ta bisa hoy, studia e palabra di Dios. P'esei ke mi vigilá den e palabra pa pa ora ku Pa ora ku e engañonan bin ya bo ta bezig, bo sa ta kiko. En bo kuerpo di sorpresa. Sí. Sí, korekto. Wak ki ta pasa? Ku bèrdat ora ku e e e e e lès a splika nos tambe ku nos tin ku keda lantá wak pa nada no kue nos di sorpresa. Wak ora ku ora Hesus a bisa ku mi ta bini ta bin manera un ladron den anochi. Pero en ke men dia ta bin pa Pero el a bisa mi ta bin ladron, pero ora ku bo el a bisa bo kaba, keda lantá pasobra mi ta bin. Anto, ora ku nos bai un tiki mas den banda di konosé e bèrdat, e ta mustra bo ku tur palabra ku Señor a papia, e ta kumpli kuné. E ta bisa bo, mi ta bin komo, e ta bini manera un ladron den anochi, pero esei ke mende pa kue abo di sorpresa. Ta p'esei el a bisa bo, keda lantá. Keda vigilá, keda studia den e Palabra. Mas bo ta koba den e Palabra, mas bo ta den orashon ku Señor, bo ta mira ku e tempu ta serka. Ora ku Hesus bini, maske ku. E bini e dia ku bo no sa, pero e ta kue bo fo'i base, e ta kue bo, e ta e ta bini komo, e ta bini komo un ladron. E ta bini, awor bo ta spera, awor ta nèt kontrario, awor bo ta sper'é di bin. Bo ta asta bo ke apur'é pa e yega pa kaba. Me e e e e ventaha ta pa bo keda lantá, ta pa bo spera ku un dia pa otro Hesus ta bini pa bin buska. Anto pa bo no kue, pa e no kue bo di sorpresa, anto esei ta importante. Sin avisa. Sin revelá nan su Sí. Pero bo mester ta bezig kaminda ta revelá nan pa den su palabra. Hende si bo ta ite, bo ta sa tur kos. Korekto. Pasobra bèrdat Señor, pa bo pa pa bo sa ke e ta bisa loke el a bisa, bo mester ta den komunion kuné, bo mester den su kontakto, bo mester ta den orashon kuné pa e por revelá bo su bèrdatnan. Nos mester a bisa bo hui for di e kosnan ku ta atraé e karni. Pero si hui for nan, anto kon hui? Hui ta kuenta di kore bai laga nan, pero ta den e palabra. Mas den e estudio, e kosnan aki bo ta hui for di e partinan ku ta. Señor ta bisa bo konosé e bèrdat. Ta bisa bo konosé e bèrdat, e bèrdat ta hasi bo liber. Ami no tin konfundí. Kon e bèrdat ta hasi mi liber? Ta konosé bèrdat, mi a konosé bèrdat, pero e ta hasi bo liber. Segun ami, algun bia e bèrdat ta hasi bo asta doló. Doló ta bon. Splika mi kon e ta hasi mi liber. Sí. Ke hermano bisa konosé bèrdat bo no ta kai den e trampa di e mundu. Ke mas konosé bèrdat ta sigui ta kon ta sigui liber. Mira den oscuridad, con ta sea esai berdad? E berdad ta den claridad. Con ta sea esai berdad? Studia bo Bijbel hasi oracion. Ora e ta e ta e ta hasi e cos cla pa bo. Si ta chora. Bo ta ilumina. Bisa nos papia di e les, cuando nos a pone den e den cuminsamentu bisa cu e berdad, e e e palabra e ta ilumina, ta haciele cla pa cada un. E berdad, e berdad ta haciele. Un parti. E bèrdat ku asina ki e bèrdat pa ami ta un personahe. E bèrdat pasobra Dios Señor Hesus a bisa. sigur, ki problema ku mi tin, unda ku mi bai, kiko si mi tin e Hesus ei ku ta e bèrdat, mi ta liber. Mi por tin kuantu mi sa, pero e kos di mas mas e enemigu di mas grandi ku e hende ta e problemanan. Si mi tin e bèrdat asta e problemanan ei ta bira. Si. Hesus ta e bèrdat, pero bo no por separá Hesus for di e Palabra. Pasobra, manera Tanchor a bisa bo, e Palabra tabata ta ku Dios, e Palabra tabata Dios, el a bira karni. Ke menti, bo no por separá Hesus for di e Palabra, pasobra ora ku Dios a papia, kosnan a bini na eksistensia. Awor aki e Beibel nos por nos por konfia te na morto loke Hesus a papia. Pasobra kos ku el a papia ei e ta sosodé si nos kere den dje. Ta komprendé? Sí. Bisa konosé bèrdat. De echo, konosé e bèrdat nos ta yega na un punto. Konosé bèrdat mester aktuá ku e bèrdat. Pasobra si nos wak bon den e lès tambe e ta bisa e mensahe aki ta konkluí ku apelashon pa e siguidónan fiel di Kristu warda e mandamentunan di Dios. Nos konosé e bèrdat den e tempu ku nos ta biba nos no konosé. Pero nos no ward'é. Ta tantu ta bai. Sí, ke bèrdat, pero e lès ta importante, pero wak ku e ta kaba. E parti ku atraves di e fe bibu di Hesus ku ta biba den nos kurason. Ke men pa nos por kumpli ku nan nos mester tin e fe bibu ei. Ta e fe ku nos tin den e Hesus ei e ta yuda nos pa nos por kumpli ku e kosnan aki. Pasobra eigenlijk nos por si nos mes bai bringa pa kumpli ku e kosnan aki riba nos mes, no nos por, nos por. Pero ta ki ki di benefisio ta ku mi? Pasobra lo tin, pasobra wak lo, pasobra tin hopi kos, wak tin hopi hende ku ta mata, ku ta bura nan mama i nan tata. Pero ki benefisio esei tin? Anto ta p'esei iglesia ta bisa ku e e e e fe si no ta di Hesus, si no. Pero nos ta wak e konteksto si atraves di Hesus, pero ta yega un kaminda ku komo hende bo tin ku dal e paso pasobra Hesus a pusha bo. Sa ku rumannan ta kon si ta p'esei wak ta un pregunta ta bira ei. No, pero tin tin koi tin koi den papel, bo sa. Dikon dikon pasobra wano. P'esei mi a bisa woi ku nos por separa Hesus For di e palabra. Komende? Kiko palabra ta bisa? Duna un ehèmpel, Stima bo enemigunan. Si bo ta kere den e kos ei, den e palabra ku Hesus a papia ei, bo ta dal e persona bèk. Bo komende? Ta p'esei, ta p'esei ta, ta p'esei ta para na fe. Ta p'esei ta bisa sin fe, ta p'esei ta bisa sin fe ta imposibel. Mi no por agrada Dios sin fe. Mi mester di fe. Anto fe ta bin di Dios mes. Pero algo mi cu algo un forma mi kier a bisa prome cu nos sigui. Si bo wak bon, hopi bia nos ta nos ta nos ta nos ta nos ta kere den e palabra, pero ora cu problemanan bini nos ta lubida. Nos ta lubida. Mi ta duna un ehempel pa nos comprende kico mi ke men. Ora ku nos ta kòrda ora ku e disipelnan tabata den boto, Hesus tabata drumí, anto e tormenta lanta. E hòmbernan ta bringa ku e tormenta, bringa. Ora ku nan a mira ku wak nos ta bin muri, ora nan a bin bei, unda Hesus ta? Hesus ta huntu ku mi den boto. Anto anto nos ta bringa mata nos kurpa, despues nan disi nan lanta esun, si nos ta lanta mesora kalma e tempestad. Awe kiko ta pasa? Nos ta bringa, ora ku kornan bini nos ta bringa bringa, despues nos despues nos ta bin bei homber e palabra di Dios ta bisa wak mi ta ku bo, mi ta kana ku bo asta den e tormenta. Korekto. Pasobra pa bo tin fe bo mester tin un relashon. Bo no por tin un wak fe ta bin solamente den fe ta solamente di Dios. Un tin fe den nada otro. Ke men si bo si bo tin si bo bisa mi mi tin fe den otro kos en en ta kuadra. Anto, corda. Si bo tin fe, pues Hesus a bisa e fariseonan, Bosan tin fe? Sí, pero nan wak bosan obranan. Te men, bosan tin fe, bosan fe ta morto, bosan tin fe enkele, bosan, bosan ta papia, pero no tin obra, no tin nada. Pero, ma, ma, mi ke bai un tiki mas riba e palabra tambe. Wak, si nos wak e palabra di Dios, ta kumpli manera el a bisa. Lesa papia asina kla ku hopi bia nos ta nos no tin nos no ta kere e palabra di Dios, espesialmente loke ke Beibel a bisa. Dia ku nos kuminsá kere fielmente, firmemente loke e palabra di Dios a bisa, wak problemanan ta bin, pero tin solushon. Wak, eigenlijk no ta bisa asina aki. Un dicho ta bisa, loke ta problema ta si e no tin solucion. Fuera tin solucion ya no tin problema. Ke me pe yunan di Dios no tin problema pasobra semper tin solucion. Semper tin, anto lo mai kòrda ta bisa bo. Tur loke ku bo pasa den, ku bo ta pasando aden, si nos relashoná, si nos kòrda loke ku e Palabra di Dios ta bisa, wak tin bia nos ta pasa den kosnan, e ta bisa bo, kòrda bo pan ku bo awa ta sigurá. Bo mara bo mes na e promesa aki, wak mi bo bisa bo kiko bo bin. Ni mas ku bo no mira pan, bo ta mira ku no tin posibilidat tampoko di haña pan. Konfia. Anto nos por haña esei asta den den Beibel ta bisa bo ku ora ku Raf a trese pan, ke men no tin problema, bèrdat bo no a mira. Anto ora ku nos mira ku ora e les a papia di tantu tantu kos ku e enemigu ta manda, si bo kòrda ami lo ta ku bo te na fin. Wak, si mi kòrda e kosnan aki, loke ku Señor a bisa den e su palabra, ya no tin problema mas, pasobra e problema tin solushon. Anto solushon ta e kos di mas importante, solushon ta Dios. Hesus ta e solushon. Hende ora ku ku sierto problemanan bini, bo ta keda diki preokupá, bo ta kuminsá bisa e e ta kon mi ta hasi sali ku e problema. Pero si ei ta un problema ta bon. Komo hende bo ta bo ta bo sa komo ta bisa e e koki kon mi ta hasi sali ku dje, bo ta mira ni solushon. Pero anto lo mas, si manera nos a bisa wak wak. Señor ta bisa bo tambe wak, e kosnan aki mas na fin nan lo bira mas intenso, mas intenso. Pero mi ta gusta kon Señor ta kaba su ku nan. Mi ta bisa bo ku den e les anterior, lei dominikal, nan lo bai persigui e kristiannan, pero tur e kosnan aki. Segun ami, pa e yunan di Dios, nos mester alegrá. Pasobra el a bisa, Ora ku e kosnan aki ta bin, mi yegada ta muchu mas serka. Kuminsá hisa kara, kuminsá kòrda ku e m'a bisa, e palabra di Dios. Korekto, e ta bisa di manera ku bo a bisa no, ku. Juan 14 ta bisa bo, Boso kurason no bira intrankil. Wak, mas e problemanan bin, mas trankil nos tin ku bira, pasobra awor nos sabi ku Señor ta na kaminda. El a bisa bo, ora bo mira e kosnan aki ta sosodé, Kuminsá prepará pasobra mi ta bin. So e lès tambe bisa bo. E lès a bisa bo tambe. Mi a disi lesa loke ku e lès di siman pasá bisa un kon masha mas importante. Ai mi di mi mester bira sete. E ta bisa e úniko manera pa ta kla pa e regreso di Hesus ta pa prepará. I keda prepará. Ke men no prepará so, anto ta kla. Keda prepará. Anto keda prepará ta keda den e kosnan di Señor. Ta den kontakto, den orashon. Si. Ami ta bin. Korekto. Mira tur e kosnan aki wak. El a bisa bo wak, e kosnan aki ta pas. Mi tin mi tin problema, laga e kosnan aki bini numa. E kos grandi di e pas e ta ku e pas apesar di di tormenta i problema bo tene ke ta bai. E no ta e kosnan por bini, pero bo tin e pas e e e tei. Pa ta ku bo unda ku bo bai. Men, rumannan. Korekto. Pasobra hopi bia nos ta bai tras di hopi spantoso ku loke ku Satanas ta hasi. Nos sabi ku e viktoria ta ei sigur. Mas nos pega, nos ta, Satanas a pèrdè kaba. Man, danki pa e lès. Mi ta spera ku e lès nobo ku nos ta bai tin, larga nos studi'é. Pasobra ta otro interesante mas pa nos por disfrutá di loke ku Dios Nos ta a prepará pa gradisié nos. maestronan. Danki. Mi ke pidi nos atenshon pa un. Testimonio mas. Promé ku nos hasi orashon, ora di ora di ora di testimonio mi tabata sintá mi ta pensa kual di e testimonionan lo mi duna, pero mi por a e no por a drenta den mi mente, mi mente tabata hopi bashí, anto ora ku e programa a kaba Mi a kòrda un último testimonio ku mi tabatin. M'a bai laman, mi ku Javier, anto semper mi ta gusta landa bai te na e otro punta ora mi ta bai na Caracas bai, nos ta landa mi ta bai te na e punta despues mi ta bin bèk. Ora mi tabata den awa, tur hende ku tin e bandanan mi ta kumindá, yama, bisa nan bon dia, awa ta dushi, nos ta kòmbersá, mi ta sigui bai. M'a mira un señora, m'a kumind'é, yam'é bon tardi, mi di, awa ta dushi, e di ku mi, Sí, señora, nos tin ku gradisí Dios p'e kosnan bunita ke ke ta hasi pa nos. Mi di, Bèrdat, pasobra esakinan ta bini di Señor. Anto, m'a pone mi blanku, tur hende ku mi papia kuné, mi ta bisa nan di e binida di Hesus, anto tambe mi ta bisa nan, Pa nan skohe pa Hesus, pasobra e kosnan ta hopi serio, skohe na banda di Dios, bisa Señor bo ke asept'Ele, anto skohe e sabat, pasobra ta bai bini un lucha entre nan dos. Ora m'a bisa e señora esei, mi di kuné, Kòrda, Señor Hesus ta seka di bini, anto para na banda di e sabat, para na banda di Señor. E di ku mi, Señora, abo ta un adventista? Mi di kuné, Si, mi ta un adventista di shete dia. Anto e di ku mi, Esnan ki nan bo sa? Nos a mira ku adventistanan tin rason. Un ta adventistanan tin rason, ta Dios tin rason, rumannan. Anto mi ta yama Señor danki pa esaki. Nos tin mensahe ku Dios a duna nos ku nos por kompartí na e hendenan aki. Nan ta wardando riba nos i ku nos por kompartié pasobra nan ta mira tin algu i nan ta siguiendo nos tiki tiki. Nos no sa, pero nan ta skuchando i nan ta drentando poko poko. Dios bendiciona cada uno di nos segun cu nos ta comparti nos fe cu otronan. Ok, nes momento aki laga nos haci un oracion pa nos cera e parti di Escuela Sabatica. Nos Tata cu ta na cielo, bo nomber ta santifica. Awe mainta mi ta yama danki pa e parti cu bo a duna nos di e les. O Señor, nos ta yama bo danki, Señor, bo gloria lo lumina e tera. I abo lo hasi esaki atraves di kada un di nos ku tin e karakter di Hesus implantá den nos kurasonnan. Nos ta pidi bo, Señor, transformá nos i bendishoná nos kada un rumannan. Esunnan ku no tei tambe, Señor, ku nos por sali buska nan i nan por yega esunnan ku ainda tin ku bini, bo Spiritu Santu toka nan kurason ku nan por drenta. Danki pa skucha, danki pa kontestá. Nos ta pidi tambe pa e superintendent i tur e rumannan den dushi nòmber di Hesus. Amen. Dediká pa siña i pa lucha. Unda guia mi mi ta bai. Toka mi lep den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai unda guia mi mi ta bai unda e ke ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai unda guia mi mi ta bai unda e ke oh Señor ata mi aki a mi ta bai. Awel, laga mi kuminsá. Laga mi kuminsá hasi mi kos ku mi tin ku hasi. Laga mi kuminsá. No ta griel mi ta bai griel si, rumannan. No ta griel mi ta bai griel. Laga mi pone e kon aki. Laga mi hasi yena. Pone e kon aki yena. E iglesia ta basta grandi ke mende ku mi dale koki meimei aki. Ta kiko kon aki? Mi ruman Jacqueline, ta ki bo ta bay hasi? Ki bo ta bay hasi ku kon foki den? Ta ki bo ta bay hasi ku koki aki den? Hermana Lila, bo mi misa siman pasá anto? Sigur, sigur mi ta na misa siman pasá. Bo mi misa siman pasá? Sigur, sigur. Bo a tende ki hermana Irene a bisa? Hermana Irene, si, mi me acorda ke el a bisa, ku nos mester, ku nos mester biba evangelio, ke el a bisa ku e lider, e lider di, e lider misionero ta na kandela, tur e kon el a bisa, pero, pero ke abo ta ske koke ki den? Bo a tende bon bon. Ki bo di ke lider misionero ta kiko? Ku e lider misionero ta na kandela. Bon tende bon, bon tende bon. Ruman a tende ke el a bisa? E dia hermana Jacqueline ta bini, bin pega misa na kandela. Awel, awe mi ta bai pega iglesia Montaña na kandela. Mi ta bai peg'é awe, mi ta bai peg'é. Eso sí, eso sí, hermana Erin, papia ku mi. Jacqueline, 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 ta ki ke saki? Ta ke bomboshi nan aki den iglesia di Dios aki? Jacqueline. Ta bo di, hermana. Ay, mi pobre Jacqueline. Jacqueline, mi tabata aki men ku bo bo Jacqueline ta e pobre mi tabata papia di dje. Di amor di Cristo. Di ku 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 pasa over pa e iglesia tambe ña. Sende berdad na candela, pero e candela di e Spiritu Santo no. Esta banda ta ken bo ke pa no yama awaki? Ta bo yuan bo no sin ku yama pa bin paga kandela aki den? Ta brandweer bo ke pa nos yama? Mi no a peg'é ainda. Mi pega e palunan ainda. Awe nos a yama e rumannan, nos a bisa bo pa nos a duna bo e mic pa bo pega e iglesia aki e kandela di e Spiritu Santo. Tum'é. Ah ta, rumannan despensa, despensa mi dushi. Mi rumannan, despensa. Sa ta pordona mi? Sa ta pordona mi rumannan? Ok, nos ta warda tur kos. Te pone aki den kaminda. Nos ta warda tur kos. Ata rumannan, sorry, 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 sorry. Sí, mane hermana Eirin a bisa siman pasá. Awe nos ta bai pega Iglesia Montaña na kandela. Rumannan, nos ta ban pega Iglesia di Montaña na kandela. Pasobra ami so no por peg'é. E kandela aki ta un kandela spiritual, un kandela di paden. Nos ta bai tin un kampaña manera la bisa diesshete pa 30 di aprel i nos tur tin un ban sende e kandela aki pa nos bai den bario di Montaña. Bai serka nos famianan, bai serka nos amigunan, bai serka nos koleganan, bai serka nos bisiñanan, nos konosínan, tur hende ku nos haña. Manera e hermana duna un testimonio awoy, e ke pidi Dios yud'é pa unda ku e bai e bisa nan, Kristu ta bini. Ey, bo tin chèns di haña un oportunidat mas, bo tin chèns di haña bida eterna. Anto rumannan, Nos tin tur material! Nos tin tur material, rumannan. Tur e lider di sèlnan ya a haña e informashon kaba. Ya nan a manda bisa kaba kuantu lès nan tin mester. Nos tin e lès di salú i felis i spiritualidat. Nos tin e lès di fe di Hesus. Nos tin e lès di. E kontesta saktifaktorio. Esaki tambe un lès masha dushi mes. Nos tin e lès aki tambe. Ke men di tur lider di sèl a haña e mensahe di bai wak kuantu lès nan sèl tin mester. Si bo no a tende e mensahe ei, mi ruman, bo tambe por aserká bo lider. Bis'é mi tin mester di dos lès. Dos les mi tin mester, pasobra iglesia di montaña ta bay pega na candela. Berdad rumannan? Den mesun rosea nos kier a papia over di un di e lesnan cual nos den Cel Atalaya ta teniende. E les aki ta un les sumamente importante, ta e les di salú. Ku ta e buki e buki aki? E les aki ta masha bunita mes, paso e no ta drenta mesora riba e parti spiritual, pero e ta kompartí kada parti di salú di bo bida ku den e ta kombertí e ora ei den e parti spiritual. E ta, por ehèmpel, nos tabata tin e les di kurason, kon e kurason ta bati, kiko ta e nesesidat di e kurason, Kon bo tin mester oxígeno. Anto ora, segun ku e ta papia, e ta les ta konta bo, ora bo bai bòltu lokual ku bo a komprondé riba e parti humano di bo kurason humano, bo ta komprondé e ora ei e parti spiritual. Segun ku bo tin mester oxígeno pa e kura, pa yuda e kurason tambe bati, bo tin mester e oxígeno kual ta e orashon den e bida spiritual. No ta bèrdat? Kada kos ku e lès aki ta papia di dje riba nos parti físika, e ta papia den parti spiritual. Ami e masha importante i masha interesante, i mi ta haña e ta hopi bon pa nos por bai kuné i siña otro hende i invitá otro hende pa studia e lès aki. Mi ta keda te kinan pa nos ruman Irene sigui. Ok, mi rumannan, den tur e roseanan aki, mi rumannan, kòrda ku promé ku tur esakinan, Kòrda dia ocho, mi rumannan, kòrda dia ocho nos ta wòrda tur e sèlnan pa ban repartí na unda? Na Yantil, mi rumannan. Ban mira, mi rumannan, laga nos hasi e preparativonan. Anto kòrda ke mi a bisa, kòrda bai wak den e rèkinan di kas ei ku bo tin bukinan ku bo a usa den pasado. Bo no a haña chèns ku nan ta den bon kondishon, nan no tin stòf, nan no ta raspá. Mi ruman, bo por bini ku nan, pasobra ki nos por biba nan den un bario kaminda ku nan no a risibí esakinan. Kòrda bon, e ta di kuator dje tardi nos ta bai ta na Yantil. Mi rumannan, otro siman ku Dios ke mi ta bin kayente kayente pa mi mustra mi rumannan e bario i e manera. Kòrda bon, nos tin drum band, nos souvenir ta bin yuda nos. Mi rumannan, no laga nan ta prepará ta bati anto nos no t'ei. Nos ta pidi mayornan ku nan yunan tambe bini, bini, apesar si bo no ta den un sèl, join numa. Bini di manera bo por bisti, bini bon bistí manera bo por kana. Kòrda ki mi a bisa bo, bo bin ku bo squat, bo bin ku bo baiskel, pero nos tin mester di hende pa yuda nos ku esaki. Bon, mi rumannan, nos ta warda bosnan. Nos ta warda bosnan, kòrda bon, hasiendo bo parti, Dios ta hasi esun di dje. Bon, Laga nos ta prepará. Amèn, amèn. Tambe, lidernan di sèl kòrda riba e rumannan resien boutisá. Esnan ku no a haña un estudio di Beibel ainda, nan tambe tin ku haña un estudio di Beibel. Sea bo ta usa e buki kual nos ta usa ofisial awoki, Salú i Felisidat Spiritual, òf bo ta usa e Hesus. E kontesta, Òf bo ta bisa e fe di Hesus pa bo usa e lèsnan? Tur ruman ku a wòrdu boutisá, si no a haña un lès di Beibel ainda, ruman tende pa bo ta, si bo no a haña un lès di Beibel, bisa bo lider di sèl òf un hende ku bo ta será kuné ku por duna bo un e lès di Beibel pa bo tambe haña e lès di Beibel. Manera nos les a bisa, nos tin ku haña e konosementu di e bèrdat pa nos bai kompartié i Hesus bini pa nos bai kas. Asina Iglesia Montaña ta bai keda na kandela. Nos kada unu, Iglesia Montaña na kandela nos ta bai. Awe ta 24 no? Awe lo no tin e club di Padvinder y mañan 25 juni e club di Padvinder y Aventurero ta continua. Ok, e practica di drum band ta continua djaluna dia 26, shetor pa ocho ora y trinta. E lugar lo ta e parkeerplaats na e veld na Casa Grandi, Hit 100.3. E Club di Master Guy di area pariba djamars dia 27 di juni lo ta akinan na Iglesia di Montaña. Djadumingu 2 di juli, orario 6 or y 30 pa 10 or, e lugar ta Mateiwerf. Sí, e trahe ta uniform di gala. Esei ta dia di bandera. Um, Hubentud Adventista djasabra dia 8 di juli, e orario 4 or di atardi lo ta na e lugar lo ta Hofi di Margo y Yahweh. Ke ta? E nombre ei. E, e. Einan e trahe mester ta e werk uniform. Ok. E studio di Bijbel lo continua awe tardi na iglesia. Lo no tin. Lo no tin e studio di Bijbel awe tardi na iglesia. Ok. E siguiente ta bisa cu nos ta preparando pa Santa Cena djasabra dia 22 di juli. E Master Guynan lo bai tin un kampamentu. Esaki lo tuma lugar di e diestres pa dieseis di yüli na e Kamp Centrum na Brakapoti. E buki ku nos mester studia ta e buki di Yòb, e personahe Yòb. E mitar di aña a yega y iglesia ta bay evalua, lo bay tin e parti di evaluacion y consagracion. E invitacion ta pa e gran vigilia cu lo tin awe nochi, esaki lo cuminsa di ocho or cuarto pa nuebe awe nochi y lo caba seis or mañan meinta. Plania pa nos ban hasi orashon mardugá huntu. Kada momentu ten'é den su amor. Ok, e plan ta ku esaki ta espesialmente pa e e miembronan di Komité Iglesia, pero un i tur ta invitá pa e gran vigilia ku lo bai tin awenochi, lo e kuminsá kuarto pa nuebe i kaba seis or di meinta. Ayuno i orashon, E ta bisa e Ministerio di Orashon Iglesia Adventista di Shete Dia Montaña ta presentá ayuno i orashon, i asina nos a yuna i buska nos Dios tokante di e asuntu aki, i El a skucha nos petishon. Esei ta djasabra dia promé di yüli. Oke, esaki lo kuminsá di nuebor diesinku pa. Dia dosor. Dosor? E luz ta blende mi. Ok, otro. Um, lo bai tin un Bible Bowl tambe. Esaki ta e muchanan ku lo bai partisipá den esaki. Esaki lo tuma lugá awe tardi, no? Awe tardi na SDI. Anto. Esaki ta e nòmbernan di e muchanan ku lo bai partisipá di parti Montaña. Tur esnan ku ke apoyá e muchanan aki ta ser pidí ku nos por bin ku nos flènè kòrá, asina ku nos por apoyá e muchanan aki awe tardi na e Bible Bowl. Nos ta bai sigui ku resando nos buki di Conflicto de los Siglos. E djarasonnan asina ta laga nos bini trempan asina ku nos por partisipá den esaki. E ministerio personal tin kapasitashonnan pa sèl kon pa prediká ku poder efektivo. Esaki lo tuma lugá mañan anochi aki na iglesia di shetor pa nuebor. Nos tin nos Pastor Fernon Kwidama cual lo presenta e programa aki. Lo bay tin e Comité Misionero dia 26 di juni, esaki ta di shetor y trinta pa nuebor. Laga nos corda trece nos puntonan di agenda pa e plannan misionero pa e sobra seis lunanan cu a sobra di e aña aki. Nos ta kòrda rumannan riba nos buki lès. Awe nos a risibí nos buki lèsnan nobo. Asina ta laga nos kòrda riba e kontribushon. E tipo di buki lès ku bo a risibí, esei bo ta mira e lista. Den e anunsio di e app tambe nos por mira ki preis nos tin ki paga pa e buki lèsnan aki. Nos matutinanan tambe nos por hasi pedido pa nos matutinanan pa aña 2024. Tin diferente tipo di matutina, esun ku bo pidi i esaki tin chèns ku bo por paga esaki pa fin di yüli i fin di ougùstùs. Asina ta, si bo hasi bo petishon, kòrda bo tin ki entregá e sèn asina ku nan por hasi e bestelling. Nos ke kòrda nos rumannan ku dia diesinku di yüli nos lo bai tin nos programa di invershon. Laga nos prepará pa esaki i laga nos bini trempan kuarto pasá di nuebe meinta pa nos por partisipá den e programa aki. I si nos mira bon ya e aña parti na dos, bo por bisa ta sinku luna falta pa nos yega desèmber. I nos ta preparando pa e gran fiesta di invershon kaba. Asina ta, laga nos keda den preparashon dia diesinku di yüli, bini pa bo haña ánimo pa bo sigui dilanti. Masha danki pa e momentu di anunsio. Un felis mainta, un felis sabat mi kere duna na kada unu presente. Un bia parpiando ku algun persona, anto mi a bisa nan ku mi ta sirbi Dios riba sabat, pasobra enkele sabat e dia pa adorá. Anto nan a bisa bo, no, pero tur dia ta dia di adorá Dios. Nan tin rason tòg? Tur dia bèrdat ta dia di adorá Dios. Pero, segun Génesis kapítulo dos versíkulo tres, ku ta bisa e ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i a santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. Pues, apesar ku tur dia ta dia di adorá Dios, e Sabat ta un dia spesial, pasobra e ta e dia ku Dios a apartá, e ta e dia ku Dios a santifiká. P'esei mi kere duna kada un di boso un bon biní riba e meinta aki, riba e Sabat awe, kaminda nos huntu ta bai adorá Dios, pasobra awe ta di bèrdat e dia ku el a santifiká. Na e momentonan aki nos kere pidi e enkargadonan pa asina nan por rekohé e diesmo i e ofrenda. Esnan ku aseptá Hesus komo nan Señor ta konsider'é e doño di tur loke nan ta i tin. I e Mupufusnan no ta un eksepshon. Komo agrikultornan di bestia na Zimbabwe, nan ta kere ku ounke fondonan di diesmo i ofrenda tin propósitonan diferente den Dios su plan di mishon, Tur dos ta importante i mester trese nan huntu. E mopufusnan sa ku durante di tempu di Malakias, Señor a invitá Su pueblo pa bolbe bèk na dje pasobra nan tabata bayendo leu for di dje ku diesmo i ku ofrenda. Malakias tres ocho. Ta spera tur dos, diesmo i ofrenda. I mester trese nan regularmente despues di kada bendishon material risibí for di Dios. I e ora ei, pone mi na prueba awor den esaki, e Señor di ehérsitonan ta bisa, si lo mi no basha tantu bendishon ku boso lo no tin sufisiente lugá pa kontené. Malakias tres dies. E mopufusnan sa ku ora nan debolbé e ofrendanan, e no mester ta motivá primeramente pa nan emoshon, simpatia pa proyektonan mishonero òf lidernan, òf asta petishonnan di iglesia. Pero, mester mira nan komo un akto di adorashon, kual semper mester hasi despues ku Dios a manda un entrada òf subida. Dor di debolbé e diesmo for di e bestianan pa Dios i na mesun momentu trese un toro komo un ofrenda, e mopufusnan ta enkurashá e ansianonan di iglesia di bishita ku a kolektá e bestianan i a kue atenshon di nan bisiñanan i miembronan di iglesia. Inspirá pa nan ehèmpel, hopi otro a hasi un promesa pa ku e mesun patronchi di duna, dunando bèk na e mesun tempu diesmo i promesa, òf ofrendanan regular, despues di kada bendishon finansiero i komo un akto di adorashon. Awor ku nan ta debolbé, e ta hasiendo un diferensia no solamente lokal, pero rònt mundu. Zimbabwe ta kas di e Universidat Solusi, un institushon atventista renombrá ku ta sostené pa e ofrendanan di sakrifisio di miyones di kreyentenan rònt mundu. Pero, e desafionan ku e region di Oséano Sur di Afrika India tin, kaminda Zimbabwe ta keda, ta inmenso. Apesar di un historia largu di kresementu di iglesianan, hopi miembronan ta topa luchanan finansiero difísil. Einan ta kaminda nos ofrenda di promesa ta bin aden. Ora distribué manera ta sugerí pa e plan di ofrenda kombiná, e ta plama speransa i ta yuda iglesia krese no solamente lokal i regional, pero tambe den algun di e áreanan ku mas desafio rònt mundu. Awe, miéntras nos ta debolbé nos diesmo i promesa, ofrendanan regular i sistemátiko, laga nos sigui e ehèmpel di e mopufusnan tresiendo nos diesmo i ofrendanan komo un akto di adorashon. Laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Ok. Salmonan 51. Salmonan 51 ta bisa. Tene miserikòrdia di mi, o Dios, segun bo miserikòrdia, segun e grandesa di bo kompashon. I Salmo Salmo 51, 7 tambe ta bisa, Purifiká mi ku hisòp i lo mi ta limpi. Laba mi i lo mi ta mas blanku ku sneu. Mi rumannan, awe mainta, awe mainta mi kier a djis trese e parti aki, pasobra sabiendo ku nos a bai drenta den un Kampaña, nos sa ku nos ta bai drenta den un bataya. Anto semper ora ku e iglesia di Dios ta bai drenta den bataya, e promé kos ku nan ta hasi ta limpia nan mes. Bon. Mi kier a invita kada un ku nos por a lanta para. Nos ta bai kanta e kantiga sinku, seis, nuebe, e promé estrofe i e koro. No laga mi dushi tata. Tende mi orashon miéntras na bo mi ta roga, no pasa mi bai. Nos tur kantando, No laga mi dushi tata, tende mi orashon. Mientras abo mi ta roga, no pasa mi bai. Cristo, oh Cristo, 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 tende mi oracion. Mientras abo mi ta roga. por hinka rudia i esnan ku no por, mi rumannan por sinta tambe. Bo? Na nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, nos ta bini bo dilanti. O Señor, nos ta bini manera nos ta, Señor, pa asina aki nos por pone tur lokual ku tin riba nos kurason bo dilanti. O Tata, bo sa ku ora ku e iglesia ta bai den un bataya, Señor, semper nos ta kuminsá revisá nos kurason di paden i bini pafó, Señor. Si tin kosnan ku ta robes, Señor, ku nos ta hasiendo ku no ta na bo gusto, Señor, awe mainta nos ke ponele Bo dilanti. Pa asina ke, o Señor, abo por laba limpio, Señor, ku Bo sangre presioso, manera Bo so por, Señor. Skrudiñá nos di paden, Señor. Pone na nos mente e kosnan ku ta robes ku nos tin ku konfesá nan na Bo ainda, o Señor. Pa asina ke, o Tata, ora ku nos ta bai paden e bataya aki, o Señor, nos sabi ku no tin nada ku ta molestiá nos, Señor, pa nos por bai pa Bo dilanti. Tata tambe awe mainta nos ke pone e diesmo i ofrenda bo dilanti, o Señor, pa asina ki Señor e por bai na su destino lugar manera mester ta. Bendiciona tur e mannan ku por a duna, Señor, i esnan ku no tabata tin, Señor, ku bo por provee pa nan por tine pa nan por trece na bo cas den e siguiente sermon, siguiente servicio, Señor. Duna nos e forsa i e balor, Señor. Hala nos mas serka di Bo, Tata. Buska nos manera Bo so por, Señor, pa nos sa ku kada bia ku nos bini serka Bo, ku nos no a bini di nos mes, sino ta Abo ta esun ku hala nos serka di Bo. Bendishoná kada un di nos akinanan, Señor, i esnan ku ta skucha tambe di e mesun manera, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. O pueblo di Dios, alab'Ele. Pa tur loke ku Dios a hasi pa nos, nos ta kiko? Nos ta alab'Ele. Pa tur loke ku nos a pensa ku nos ta bai haña òf logra pero no a logra, ki nos tin ku hasi? Nos ta alab'Ele. Pero mas ku tur kos, pa e Dios ku E ta, No pasobra ku el a hasi nada, no. Pasobra e ta Dios ki nos ta hasi, nos ta alab'Ele. Kantika dos, kuater, nuebe den bo miná. Laga nos ban alab'Ele, esun bendito Redentor. Anto e minta nos ta ban kanta di su maravioso amor. Nos tur huntu kantando, Alabele, Jesus bendito Redentor, Kanta tera su maravioso amor. Ban adorele, adorele, Angelnan santu den gloria, Honra nomber santu di nos Señor. Meskos ku un pastor, meskos ku un pastor, E ta kuida su yunan den su brasa, nan e ta karga nan. Nos tur ban alab'E, alab'E, konta tur di su grandesa. Konta tur di su grandesa. Alab'é den kanto. Amen. Ki dushi ora ku nos ta alabá nos Dios den kanto, ta berdad? Nos siguiente kantika. Si, e siguiente. Kantika kuater 22. Bo sa den e di dos estrofe ta bisa awa sigui, Esun ku no kanta, ke ta bisa? E no konosé su Dios. Mi ta bisa bo awe meinta, bo konosé bo Dios awe meinta? Bo konosé bo Dios awe meinta? Laga nos ban kanta. Ban tur, nos tur ku ta stima Dios, ban laga nos kanta. Kantika 422, kuater, dos, dos. Nos ta ban alsa nos bos. Nos tur huntu ban tur ku stima Dios, ban laga nos kanta. Laga nos tur alsa nos bos, laga nos tur alsa nos bos, y e trono rondona, y e trono ron. Nos tur ta marchando, nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha. Pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad di nos Dios. Esun cu no canta, esun cu no canta, no conoce nos Dios. Ma yu dje Tata Celestial, ma yu dje Tata Celestial mester. Alsa su bos mester alsa su Nos tur ta marchando. Nos tur ta marchando. Si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad di nos. Laga mi tende ku kanta e serunan, e serunan. Promé ku nos yega ya. Hopi kaya nan bisa. Ya nan bisa we kaya nan. Nos tur ta marchando. Nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad di nos Dios. Laga nos canta mas, laga nos canta mas, y seca lagrima. Nos ta acercando awor nos cas, nos ta acercando awor nos cas n'e tera mas mihó, n'e tera mas mihó. Ruman, nos tur ta marchando. Nos tur ta marchando. Si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad di nos Dios. Ta berdad, nos tur ta marchando, anto pronto Hesus ta bini, anto nos lo ta ayanan hunto kuné. Ke bo ta bisa? Mi kier a invita kada un ku nos por a lanta para. Nos ta ban den nos versíkulo di meditashon di awe meinta. Salmonan 46, versíkulo 10 i versíkulo 11. Salmonan 46, versíkulo 10 i 11, ku ta bisa, Sea ketu i sabi ku ami ta Dios. Lo mi wòrdu halsá meimei di e nashonnan, lo mi wòrdu halsá riba tera. Versíkulo 11, E Señor di ehérsitonan ta ku nos. e Dios di Jakòb, ta nos refugio. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur huntu kantando. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Ku gradisimentu lo mi ta un santuario. Santuario bibu pa Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Nos Tata ku ta biba den alturanan di shelu, nos Kreador i nos Rei, O Señor, santifiká ta bo nòmber, o Señor. Nos kere gradisí bo pa promé lugá ku bo por a trese nos akinan, o Señor, pa asina nos por adorá bo i alabá bo nòmber, o Señor. Ora ku nos ta bai den pasa den e palabra, bo palabranan, o Señor, nos ta pidi ku bo Spiritu Santu por ta huntu ku nos kada unu. Ku e por habri nos kurason, o Señor, pa mientrastantu ku Bo Palabra ta wòrdu papiá, o Señor, ku esaki por kai den bonter di nos kada un su kurason. Ta ku nos pastor di nos iglesia, kual lo ta esun ku lo hiba Bo Palabra, o Señor, laga ku asina e por skucha di Abo lokual ku Bo tin di bisa na nos kada unu, i ku asina e por permití su mes tambe Pa por ta un medio pa Bo palabra por pasa na nos cada un, Señor. Ta cune, laga Bo pas por ta cune, o Señor, Señor, scondele tras di Bo cruz, y asina cu nos por comprende tambe e palabra no Bo tin pa nos awe meinta. Laga cu asina henter e programacion por termina den sigur, segun Bo plan, nos ta pidi na nomber Cristo Jesus. Amen. Famia bon sabat. Kon a bai den siman? Ah, a bai malo. Kiko? Ai ai ai. Kos ta bon? Awe mainta Señor a inspira nos cu un palabra, un te palabra manera semper e ta sirbi pa mi prome, anto dor cu e ta sirbi pa mi, mi ta compartie pa rumannan. Awe mainta nos ta parti e aña na dos. Bo ta di acuerdo cu mi? Nos ta na e bintisinku, 25 siman di aña. Hey, mi ta mira Carla ey, Carla Meiles. Ah? Bon bini, bon bini. Bon bini na cada un akinan presente. Hopi biaha den nos bida nos mester tin sierto mishon, sino nos por sigui dilanti. Anto mientras mi tin e vishon ku e mishon den mi bida bon plantá, nuende por skuif mi for di e agenda, no? Ya, segun mi wowo ta pasa, mi ta pasa riba un par di hende ku mi por bai sin saludá. Michael, oh, ki dia, Michael, ki dia bo bin? Bo por bin sin buska mi drechi no. Kontent di mira Michael oh. Michael ta un hende ku mi a bin meinta trempan. Anto hañ'é blanku blanku aki den pasobra ta Michael a, bo ta kòrda koi si? Michael a skür henter e blafòn aki. Polonias. Bo piña ta kere ta Polonias hasi koi. Ok. Bon anto, laga nos ban. E mishon personal. Ta e vision cu cada persona tin di su propio bida. Ku ta motivá tal persona plania su aktividatnan i esfuersonan pa logra su ophetivo planiá. Wow! Ora bo wak esaki bon, kada un bia bo habri agenda topa esaki, bo ta bisa, No, mi tin ku siguié. Awor ta resultá, nos tin ku hasi un evaluashon personal. Mi sa ku bo hasié kaba. Mitar aña pasa, anto hopi bia mitar aña ta pasa, anto manera mitar aña pasa asina aki, mi ta hasi dam plania pa fakansi. Anto tin bia bon tin e sèn p'e fakansi. Anto ki ta pasa? Bo ta e fia sèn pa bai fakansi. Ora bo bin bèk ki ta pasa ku bo? Wèl si. Anto bo sa kiko ta dushi? Ora bo plania p'e fakansi, anto ora bo yega bo tin e sèn, ei bo ta bai e barku di mas grandi, ah? Bin bèk kontentu. Ah? Ata bo riba e barku bo ta pensa ken bo tin ku bai dal abou pa paga sobrá. Kier men, den e 25 siman di aña tin un tin preguntanan ku semper bo tin ku tene kuenta kuné. Wak aki. Kuantu, dikon, pakiko mi a logra? Kua ta e preguntanan? Kuantu, dikon, pakiko mi a logra? Awe nos ta pará na e 25 siman di aña. Den e 25 siman di aña tabata tin hopi sorpresa. Pa iglesia, pa famia, pa trabou, e sorpresanan ta ei. Kiko ta pasa? Kuantu, ora mi hasi e pregunta, kuantu mi tin i kuantu mi tabata tin? Ora mi hasi e pregunta, dikon mi a hasi i dikon mi no a hasi? Kiko mi a logra i kiko mi a pensa pa logra? Den bo bida, si bo no tin e tres preguntanan aki, bo ta kore manera konenchi loko. Konenchi ka mira lus, anto e ta kore sin direkshon. Den e 25 siman di aña 2023, kuantu biaha mi a hasi orashon? Atei. Kuantu biaha mi a papia ku un hende di Kristu? Kuantu biaha mi a yega iglesia? Kuantu biaha mi a papia bon di otro persona? E di 25 siman di aña, ku ta e siman aki, kuantu biaha bo hasi orashon? Bo ta kòrda? Rápidamente, Señor, kuantu biaha bo hasi orashon? Kuantu biaha mi a yuda un hende? Un ta tur kos un ta senso. Bo ta ei? Kuantu biaha m'a bisa danki? Tin biaha bo bo ta ña bo ku asta bo tin ku bisa e kachó danki. Ee. Tende kachó ta wou e fona asina aki logat hende den bo kura. Ah, bo ta bisa homber kachó danki. Bo tin ku dune manera ora ora e kachó obedesé asina nan ta dun'é un buskuchi chikí. Okey. Kuantu biaha Mi a bisa, Mi stima bo. Bo ta di, Así, tin bia bo ta bo ta score masha haltu me, no? E e sa ke bisa mi stima bo dje tanta ei, ku mi a kuminsá kere, anto den e kerementu mi a mir'é den akshon. Anto Pa loke ta sigui di e aña, nos a evaluá awor pa loke ta sigui di e aña. Tin posibilidat, si molostiá no hende, mi ke pa nos lanta para, por fabor, anto kue bo tèks, kue e tèks di Beibel aki. E ta Salmo 46. Salmo 46. Bosan a yega di tende òf sa di e wega, bosan sa kita wega pilon? No? Mucha nan aki sa nada? Bosan sa kiko ta vris? Komo ta hunga vris? Komo ta hunga vris? Ablief? Aha. Bo ta pone dukla, anto ora bo no tin dukla, bo ta vris e hende. Bosan sa ki ta vris, tòg? Oke. Den e tèks aki, nos ta ban pasa dor di e tèks, anto tin un momentu kaminda nos ta ban vris otro. Bon, bo ta hasi loke bo ke, pero nos ta keda di vris. Ban wak e. Salmo 46. Esaki nos ta bay haci awe pa bo no lubida. Den e forma aki. Bon? Salmo 46. Anto pa. Ban wak, nos ta bay lesa intercala. Nos ta bay lesa Salmo 46. Bon? Mi ta cuminsa. Dios ta nos refugio y fortalesa y pronto auxilio den tempo di angustia. E publico? Versículo 3, Maske su awanan ronka i skuma, maske serunan tembla dor di su furia. Ok. Versíkulo 5. Dios ta meimei di dje, e lo no wòrdu moví. Dios lo yud'é ora di dia ta habri. Seis. Shete, E Señor di ehérsito ta ku nos. Bo ta ei? E Dios di Jakòb ta nos refugio. Bo ta ei? Versíkulo ocho. Nuebe, E ta hasi gueranan stòp te na fin di tera. E ta kibra boog E ta kòrta lansa na dos, e ta kima e garoshinan ku kandela. E Señor di ehérsito ta ku nos, e Dios di Jakòb ta kiko? Gloria na Dios. Versíkulo dies, Sea ketu i sabi ku ami ta Dios. Pone Beibel abou. Pone Beibel abou, por fabor. Hasi loke bo ke ku bo man. Hasi loke bo ke ku bo man. Bon? Anto awor mi ta bisa bo, vris. Ok, doi. Sinta numa. Interesante ta, sea ketu. Alo. Sea ketu. I sa ku ken? Ami ta Dios. No iglesia, no pastor, no ningun lider. Mi Dios ku mi ta sirbi, e ta Dios. Den bida nos tin hopi desafio. Señor ta bisa bo, Para ke tu diskubrí, analisá, komprobá ta mi ta Dios. Unda bo ta haña esei? Den su palabra. Anto mientras su palabra. no ta faya, mi ta sigui su palabra, no iglesia. Hallo? Bo ta ei? Awor wak awor. Nos ta sinti nos mes pèrdí si no tin akshon. Mi a yami di vries, tin hende ku klaustrofobia, no? Hende nan pone nan mes será den un kos, den un kaminda. Anto nan ta bira nèrvioso. Tin hende manera no tin muchu zonido, nan ta sinti nan bon. Tin hende mester move. Mi ta papia esei pa mi. Mi ta un hende ku bo ta yami fásil sin tra tras di un lèsenar. Mi ta un hende hopi aktivo, pero ta resultá ta Dios kier pa nos ta konstantemente okupá? Bo sa ku nos tin ku traha ocho ora. Tin hende ta traha mas ku ocho ora buskando sèn, koriendo tras di plaka, koriendo tras di fama, koriendo tras, wak, ta resultá ku ora bo ta bai no, bo no ta bai ku nada ruman. Cuida bo salud fisica y spiritual. Ora nos a custumbra di move, ta duru pa nos por haña nos para ketu. Pero apesar di esey, Señor sa, pero ta bisa bo para ketu. Otronan ta mira paramentu ketu como perdemento di tempu. Ah no, mi por para ketu pasobra ora ta bai laga mi skucha. Paramentu di ketu tin ku kuminsá meinta trempan. Kuminsá bo dia ku bo Dios i diskubrí Ku ta Señor ta bai pasa bo dor di e dia. Bo sa ku tin bia tin tantu kos na kabes, mi sa ku a yega e pasa bo, dje tantu kos na kabes ku tin bia bo ta krusa kaya sin wak outo. Dios parende. E buki Edukashon, página 129, ta bisa, E Kreador di tur e kosnan a ordená maravioso adaptacion ku e propósito pa hasi provision pa tur nos nesesidatnan. Ruman, amigu, famia akinan presente, na mitar di e aña aki, Dios a protehá nos para ketu i gradisí, para ketu i yama danki, para ketu i apoyá loke ta bon. Nos tin di sa ku e brasa di e Todopoderoso ta sostené nos. Nos tin di sa tambe ku e Amigu infinito ta komplasé nos. Nos mester rèk nos man i konfia. Awe Señor ke bisa nos den Salmo 139, Promé Ku tin un palabra riba mi lenga, skucha, ya bo konosé esaki kaba. Pakiko mi tin ku hasi nada dilanti Dios? Mi tin ku spera riba mi Dios. Versíkulo sinku. I versíkulo sinku ta bisa, Bo a rondoná mi patras i dilanti. Ki mas? Bo a pone bo man riba mi. Mi sa ku bo sa sinti man di Señor riba bo. Mi sa ku bo sa sinti man di Señor den bo bida. Gloria na Dios. Versíkulo seis, E konosementu aki ta muchu maravioso ku mi, pa mi. E ta muchu haltu. Mi no por alkans'é. Versíkulo shete ta bisa den nos Beibel. Na unda mi por bai for di bo spiritu? Na unda mi por hui for di bo presensia? Kier men, mi Dios, bo Dios, sa tur kos. Dios yuda nos pa nos por ta fiel na e momento apropiá pa wòrdu guiá pa un Kristu Hesus ku ke nos bon, ku un Kristu Hesus ku no ke pa nos faya. Para ketu i analisá. Mi ta gusta ponele ya bo ta lesa promé ku mi. Ora e bida ta trata inhustisia, inhustamente. Ora protestanan ta bini for di bo den bo destino. Ora mi plania, studia, apliká, kumpli i tòg kos a bai malu. Ora e pregunta ta bin, Dikon ami? A yega di puntra koi? Ora mi ta pensa ku ta oro loga ta koper. Ora reklamo ta bin den mi direkshon. Ora bo ta sinti gana di sali kore. Dios yuda. Ora net e hende ei ku mi a yuda. Ora e pregunta ta bole bin, Dikon ami? E ta pasa bo. El a pasa mi. Pero bo sa di un tèks ku ta fet nèt einan? Bo sa di un tèks ku ta fit nèt einan? Bo ta pensando? Tur kos mi por den Kristu Hesus. E ta fit einan? E ta fit einan? Dikon ami? Señor no ta duna bo un karga ku no por karga. E ta fete nan? Anto nan tin palabra ta bisa, Doló i kabes ta koi haña, ta koi buska. Awor tin bia ta bo meta i buska e ku. Sí? Apesar ku ta bo mes ta buska e kos, nos Dios ta un Dios miserikordioso. Un Dios ku ta kumpli i un Dios ku no ta faya. Dikon ami tene kuenta den e dikon ami? Señor tin bo na bida awe. Den e salmo, ki nan mes? Den Salmo 51, shete ta bisa, Purifiká mi ku hisòp, i mi lo ta limpi. Laba mi, i lo mi ta blanku manera sneu. Si akinan e dikon ami ta konta, anto e ora ei akinan mi ke bisa, Den Ministerio di Curacion, pagina 116, Hermana White ta bisa, P'esei, tur esnan ku konsagrá i dediká nan bida na sirbishi di Dios, skucha, nan posibilidat di sirbi atraves di e spiritu santu ta sin límite. Kier men, maske kuantu atake bini, maske kuantu kos bis, bo bo haña gana di bisa dikon ami, ora bo ta kubrí ku e Spiritu Santu, tur e kosnan ei ta sin límite. Gloria na Dios. Ta p'esei, no tin límite di utilidat pa esnan ku Ponendo su boluntad un banda, un tami te Spiritu Santu, permiti e Spiritu Santu obra den mi curason. I hiba un bida kompletamente konsagrá. Konsagrashon ta kuminsá na kas. Edukashon ta kuminsá na kas. No bai busk'é na skol serka jefrou. Konsagrashon ta kuminsá na mi pie kama. Dios yuda nos. E seis simannan a pasa. I miéntras e seis simannan a pa e seis seis siman awor seis luna e seis lunanan a pasa anto bo sa bo por haña ke luna ta largu bo por haña ke luna ta kòrtiku pero un kos ta sigur wak pa tur luna bo kumpli ku e resibunan. Sí? Pero un kos pió atrobe, wak pa tur dia bo kumpli ku Dios. Señor ta bisa mi, Purifiká, limpia, laba. Anto e ta na mi e pakete kompleto awo. Krea den mi un kurason limpi. Beibel ta bisa, O Dios, i renobá un spiritu kon. E hende ku ta den rektitut no por biba den inhustisia. E hende ku ta den rektitut no por hasi inhustisia. Dios yuda. Versíkulo 11 ta bisa, No tira mi for di bo presensia i no kita bo spiritu santu for di mi. Esaki mester ta nos meta pa sigui kaba e aña aki. Pasobra djaki padilanti nos niun no sa te ki dia nos ta biba. Bo ta ei? Abo bo tin, bo tin idea te ki dia bo ta bai? Te? Importante ta pa nos por biba bon ku otro. Uh, ke ta ei akinan? Hebreo 9, 27 ta bisa, hosi. I mi ke bisa kinan den un manera spesial. Ora mi para ketu i konosé e plan di Dios, ta e ora ei ta resultá ku mi ta riba e kaminda ku mi mishon di mi ta akinan. Pasobra mi mishon akinan pa yega aki no ta di hasi bunita. No ta di wak ken a bin, ken no a bin. Mi mishon di yega akinan ta simplemente pa gana e bida eterna. Kier men, ningun hende por stroba mi riba mi mishon. Anto, un poko di e wende manda un kos pa mi. Ante ta bisa, Ke mata nan mes ta biba ku paña ku awa shushi. E matanan ta biba ku awa shushi. Abo no tin ku wòri ku e kosnan negativo pa bo por biba. Tin bia e awa shushi ta bona e tera. Anto ami ke bisa bo, kada prueba mester por hasi bo mas fuerte den Cristo Hesus. No wòri ke awa shushi. Buska Cristo Hesus kaminda e tin e awa di bida pa kada unu di nos. Hebreo nuebe, Hebreo nuebe versikulo 27 Ta bisa, I meskos ku hende ta destiná pa muri un bia so, skucha esaki, i despues di esaki ta bin kiko? Versíkulo 28 ta bisa, Asina Kristu tambe, kende a wòrdu ofresí un bia so pa karga e pikánan di hopi hende, lo paresé pa di dos biaha, skucha, no pa karga piká, ma pa salbacion di esnan ku ta sper'é. Esei ta mi meta. Ora mi para ketu. Señor ta bisa mi, sa ku ami ta Dios, pero bo sa ora bo ta pará ketu, mi n sa kua di bosan a yega di firma na kareda. En segun bo ta kore bo ta firma un papel. Tin ku para ketu, lesa, kòrda lesa e kleine lèternan, anto e ora bo ta firma. Den kaso di Señor, e ta bisa bo, Para ketu i skucha mi, mi ta papiando. Para ketu i apliká pa bo propio salbacion. Ta p'esei, e mision personal ta e vision ku kada persona tin di su propio bida. Ku ta motivá tal persona plania su aktividatnan i esfuersonan pa logra su ophetivonan, loke nos a kuminsá kuné. Ban plania pa warda e binida di Kristu Hesus. Para ketu i sa ku ami ta Dios. E aña aki ta bai sigui. Ami ku bo ta ban sigui den e aña. Nos no sa ki dia ta e ultimo dia, pero awe ta e dia di mi salbacion. E dia caminda nos ta trata otro zuiver, e dia caminda nos ta papia zuiver cu otro, e dia caminda nos ta biba bon cu otro, para ketu y analisa cu Señor ta Dios. Kuantu ke bisa, Señor, yuda mi biba di akuerdo bo santu boluntat. Kuantu ke bisa? Kuantu ke bisa, Señor, danki pa e mitar aña. Kuantu ke pidi, Señor, yuda mi pa e aña ku ta sigui mi por prosperá, mi por krese spiritualmente, mi por tin un bon salud. Mi famia por ta na pas i ku mi bida por ta na pas ku Kristu Hesus. Gloria na Dios. Ku Dios por bendishoná nos. Laga nos lanta para. Nos ta ban kanta 6:26. Un bendishon pa progreso den iglesia aki. Ha? 6:26. Un kantika masha dushi mes. Wak e letranan por fabor. Nos tur. Laga nos canta pa nos por regociha, Masha pronto nos lo bai nos cas, I anochi lo caba den eterno dia, Masha pronto nos lo bai nos cas, Masha pronto si, masha pronto si, nos lo cruza e laman. Nos lo contra e fin, unda malu no por bin. Masha pronto nos lo bai nos cas, nos lo haci e obra cu. sosiegu tin ni alivio di temor. Masha pronto nos lo bai nos kas, i tur lágrima lo ta kambia pa alegria. Masha pronto nos lo bai nos kas. Masha pronto si, masha pronto si, masha pronto si, nos lo krusa e abismo. Nos lo kontra e fin, unda malu no por bin. Masha pronto nos lo bai nos kas. Tene man dje su man di bo nos ta resa den union. Laga nos resa. Ora mi termina nos ta ripiti e nos Tata, bon? Awe merdia. Señor, diesdosor di merdia nos ta ku mantene den e iglesia aki ku abo a guia nos na e iglesia aki awe mainta. Danki Señor pa e les, danki p'e kantikanan, danki p'e oracion, danki pa bo mensahe. Awor ku nos ta ban sali for dje lugar aki, nos ke sali di ta mehor personanan pa bo. Yuda nos biba di akuerdo bo santu boluntat. Yuda nos ku kada dia di nobo bo por pordoná nos faltanan asina ku nos oracionnan por wòrdu skuchá. Awe mèrdia, ku mantené den forma di union, nos ke pidi bo pa bo uni kada famia, pa bo uni kada tata ku yu, yu ku mama, E famia kompleto yuda nos biba di akuerdo bo santu boluntat. Yuda nos ku nos por tin e amor pa otro i yuda ku kada un bia ku bo bendishoná nos ku nos entrada, nos salida, ku abo komo nos Dios ku ta protehá Nos Dios ku ta kuida, nos Dios ku ta duna kuminda, nos Dios ku ta sana, por tin e kompasion ku kada unu di nos. Awe mèrdia, bo konosé kada unu di nos pa nòmber. Bo konosé nos debilidat, bo konosé nos fortalesa. Bendishoná nos i yuda ku miéntras nos ta biba preparando pa bo pronto benida, abo ku ta un Dios grandi, un Dios amoroso, un Dios poderoso, por mantené nos uní, ku kada un biaha nos por preokupá pa otro. Miéntras nos Salbador ta serka. Bendishoná nos hogar, bendishoná kada hóben di iglesia aki, bendishoná kada adulto, kada persona, i ku kada dia di nobo, segun ku nos ta biba, nos por komprondé ku nos tin ku para ketu i skucha na e bos di Dios. Para ketu i dediká tempu den nos tempu drùk na Kristu Hesus. Dediká tempu na nos deboshon personal. Dediká tempu na stima otro i stima nos Dios. Bendishoná nos, duna nos un felis atardi, spar nos di tur peligro i malu, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos Tata, ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká, laga bo reino bini na nos, bo boluntat sea si na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentacion, ma libra nos di e malu, pasobra di bo ta e reino, poder i gloria, den tur eternidat. Amen. Amen. Bendishon. No perde kustumber. Esun banda di bo, bras'el e bis'é, Dios bendishoná bo, mi stima bo.